Hey boy, beni tıngda, aytar bir sizden ban. Басқа қызға қарайым деп, шын сүйгеніңді жіберіп ама. Келініңе ойнаған жүрегіммен, саған деген қарайды ол сенімен. Күннен күнге деміріп әлеміңе, әлеміңе, дәлеліңе таңын дожы салынған. Соны білдім, әлемде барлық қыздарына нәсіп күлді. Жеп жеңіл нәрсені, неге ауыр қыласын білді. Жүрегіңмен сүй сол кезде сезім отты сөнбейді. Оның сезімдерімен ойнама, сені кешіреді деп ойлама. Егер ойларың болса жайға, на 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 на, онда ерік бер. Я рас айтам, нәзік жаның бәрі сұлу, келіспейтін дедің әңгімелеріңнің бәрі су. Тартымды жақтарың қызыңды ашып өзіңе тауып ал, шынымен ғашық болсаң жіберме, өзіңе бауырып ал.